ditanya ngami. Au be kebetulan dia ada tahu jala biharo BPH. Pagiruan nami ni an unang marnaluja muak kamang boro nami magulahon na din kani. Dia tuisnya kami luak kamang boro dia kaluja munai. Laos marhide pita-pita nami di ulota sa darion. Nagpasaton nami ma ulos na gajang ulos. Nahapal ulos rabu. Dalan itanya kami matutu. Kami hula-hula muna di bangsa itikot tu hamu raja ni amang boro nami. Asang giat marhite ulota sa darion. Martada masuk na dia bersipatulu sa dalan. Akadalan ni pasok-pasok tu hamu kamang boro kuna burju. Sika jangur mahamu jalo totong di bekan saya bangson. Dia halingi pinopar mahamu tujulan nerion. Molo tu songo dia beda beda sahatami. Ala takas lo dia tahun orang borona minakali. Hamu maka keju itu sektor. Jadi di sope amang boru hami hula-hula muna dia ka na tua-tua jala pengurus don di punguan nami. Jadi las marhamu namang boru molo songo dia beda sahatami. Tang yang ngami ma toma tanah bertua di bata pasaut toma asal dulu nami ma asa merdaka ma jabi-jabi berbulu ya situlan sudia katanya ngami hatan di pesat nami sudia betok di persatuan alani persatuan nami mengulus nagajang ulus na toro ulus na hapar setor rabon asima tok rohani Tuhan di pasu-pasu Tuhan mahamu si gajang umur horas-horas jalan totong di ramuti Tuhan alani pada nami bedamang ma musik nomor tusi. Mengalami ketua umum protokol Jawa Persinari.